إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вай къонахойн гӀиллакхаш дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Цхьа пхиъ гӀиллакх билгалдаьккхира вай. Хьалхарниг ламаз, къаьсттина жамаӀатехь, шен-шен хенна дан ма-деззара и ламаз дар. Хьалхара гӀиллакх, церан хьалха сифат ду элира вай. ШолгӀаниг бакълер, харцдерг ца дийцар. КхоалгӀаниг оцу шен чохь болуш болу шен доьзална тӀехӀоттар, шен хӀусамненан дола дар, цуьнан Ӏуьналла дар, и ларъяр. ДоьалгӀаниг шайн хӀусамнанос йолуш йолу юкъаметтиг хаза хилийтар, оьзда хилийтар. ПхоьалгӀаниг собаре хилар аьлла, иштта пхиъ гӀиллакх билгалдира вай. КхидӀа ваха догӀу вай, бусалба вежарий. Къонахчуьнгахь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакхашха гӀиллакх ду къинхетаме хилар. Къинхетаме хир вац баккъала а волуш волу къонах бен. Кеста валахь а, царна юкъахь бу къонахой. Уьш а шаьш кеста балахь хӀетте а, и къонахалле гӀиллакх хуьлу адамегахь а. Къинхетаме хилар. Ткъа бусалба стагехь муха хир бац иза? Бусалба стаг къинхетаме хила везаш ву. Бусалба стаг къиза хила йиш йолуш вац. Бусалба стаг кӀеда-мерза хила везаш ву. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, сийлахьчу АллахӀ Дала къинхетаме хиллачарах дойла вай. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн билгалдина, нагахь санна Дала аьлла, шу вовшех къинтӀера довлуш хилахь, вовшех шу къинхетаме хилахь, Дала шух къинхетам бийр бу аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан нийса дуьхьал долуш долу маьӀна хӀун ду цуьнан аьлча, нагахь санна ва вовшех дог лозуш ца хилахь, ва вовшех къинхетаме ца хилахь, вовшех цхьаьна цхьа тӀеӀоттадаьлча хала хеташ, вай цхьа сагатдеш вай ца хилахь, Делан къинхетам вай хир бац боху маьӀна долу цуьнан. Цундела, бусалба вежарий, вовшех къахеташ хила деза, къинхетаме хила деза, къиза хила мегар дац. Вай дай даимана олуш кица ду-кх, стаг волу стаг къиза хир вац олуьйту. Къонах къиза хуьлийла дац. Къонах шен мостагӀчунна тӀехь даимана къинхетаме хилла ву иза. И хаа деза вайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха масал гайтина вайна къинхетаме хиларехь, собаре хиларехь а. Баккъала а бакъ долуш адаман юкъахь уггар къинхетаме верг вара иза. Дин ца лелош верг, бусалба динехь воцчуьнца а къинхетаме вара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала и къинхетаме хилар, адамех къинхетам болуш хилар билгалдоккхуш, цуьнан сипаташ далош, Къуръан чохь хьадалийна вайн элчан хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Тавбат сурат чохь аят: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Баккъала шуьга веа шуна элча. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, ша шуьга элча ваийту шуна, иштта элча ву иза, шу догӀмашах волуш. Шуна хӀума халонца долуш долу хӀума шуна Дала тӀе, ша тӀедиллина кхоьруш, шух къинхетаме волуш, шуна сагатдеш, шуна чу са диллина а волуш, шу чӀогӀа нисдала лаьаш а волуш, чӀогӀа шу декъала хила, шу ялсаманен чу даха лаьаш а волуш, иштта элча ваийтина ша муъминашна къаьсттина къинхетаме волуш аьлла, Дала Къуръан чу хьахийна иза. «لقد جاءكم», хьалха тӀом болчохь массарна а хаьара, хӀинца дицделла хир дара вай. Дала Къуръан чохь иштта схьавалийна вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи, и къинхетаме хилар, и адамашца, адамех дог лозуш хилар иштта билгалдоккхуш. Кхечу аятехь Дала боху: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Ӏалам, массо а адаманна, Дала мел кхоьллина долуш долчу хӀуманна а къинхетамна ваийтина ву ша хьо, боху сийлахьчу АллахӀ Дала шен элчанга. Цундела баккъала а бакъ долуш, боккха къинхетам бу вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вайна ваийтар, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хаза гӀиллакхаш, хаза некъ вайна охьабиллар, бусалба вежарий. فقد تخلق بخلق الرحمة, цундела вайн элча вара хьуна, цуьнан гӀиллакхашха дара хьуна къинхетаме хилар. فكان رحمة للعالمين مؤمنهم وكافرهم. Цундела элча вара хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге а Ӏаламан, бусалба валахь а, вацахь а, бен а дӀа а йоцуш, къинхетаме вара иза. لأنه جاء بالسعادة الكبرى, дуьнен чохь долуш долу доккха декъалалла дохьуш веана ма вара иза, والنجاة من الشقاوة العظمى, гуттар а чӀогӀа дакъазавала талуш хила долуш долчу хӀуманах хьо кӀелхьарвоккхуш некъ бохьуш веана ма вара иза. وعلمهم بعد الجهالة, хӀумма ца хууш хиллачул тӀаьхьа, хӀара дин хӀун ду, ялсамани чу вахана некъ, массо а хӀума билгалбира цо. وهداهم بعد الضلالة, и валале хьалха ша дерриге а адам тиллар чу доьжна ма дара, аса АллахӀ Дала цуьнгахула дерриге а адам нис ма дира. ونالوا على يديه الخيرات الكثيرة في الدارين, цундела дуьнен чохь оьшуш долу хӀума а, эхартан оьшуш хила долуш долу хӀума а цуьнгара а адамо а хьаийцира хьуна. Вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь волчу хенахь, 10-чу шарахь, 13 шарахь Маккахь Ӏийна, цул тӀаьхьа хӀижрат дина, цул тӀаьхьа Мадинат 10 шо даьккхина цо. И Маккахь волчу хенахь, 10-чу шарахь, цуьнан тӀе киг ца кховдадойтуш, и гуттар а чӀогӀа ларвеш хила волуш волу цуьнан деваша Абу ТӀалиб дӀакхелха. Иштта цуьнан чӀогӀа лам санна гӀортолла хила йолуш йолу цуьнан хӀусамнана Хадижат дӀакхелха. Къаьсттина Абу ТӀалибех тӀехбовла ца баьхьаш, Маккахь болуш болу эли, мушрикинаш. И шайн хьалхара стаг волу дела, Делан элчанна катоха ца баьхьаш Ӏаш хила болуш болу. И Абу ТӀалиб дӀакхелхинчул тӀаьхьа Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхерам совбелира, сатемаш совбевлира. Вен дагахь бара уьш. Шайн ка далахь уьйр волуша, иштта хьал дӀадоьдуш дара тӀаккха Абу ТӀалиб. Йоккха гӀортолла яра, и дӀавелира. Цул тӀаьхьа хьала а вахьа, оцу Маккахь болу нах шена тӀеберзуш ца хилча, кхечу нахана тӀе вахча, кхечу наха ша тӀе а лаьцна, ша дӀабеш хила болуш кхайкхам тӀе а лаьцна, шен накъосталла дийр дацара те аьлла, мича гӀур вара те аьлла, ойла йина-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен наха гатвина-кх иза. Шен наха гатвина. Макки чуьра ара а ваьлла, ТӀаифе, оцу уллехь йолу уггар йоккха шахьаре а вахана, цигахь болчу наха тӀелоцур вацара те аьлла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен накъост Зайдица цхьаьна оцу новкъа волий дӀавоьду-кх иза. Церан ТӀаифехь болуш болу эланаш тӀе а воьдий, цхьа гӀуллакх дохьуш веанера ша олий. Уьш болчу воьду иза, и эланаш тӀе гулло цигахь берш. Цо ша арабаьккхина хила болуш болу некъ бовзуьйту царна. Дела цхьаъ вахьара аша. Ша цуьнан элча вара, ша бакъ вахьара аша. Шен накъостий хила яра дин дӀакхайкхош, гӀончий хилахьара шу. Шен асхьабаш хилахьара шу, боху-кх вайн элчано цаьрга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу бухахь болчара чӀогӀа чемаш байира вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Човхийра цара иза. Меттаза къамел дира цара. Жоп бухале а ца делира цара. ТӀаккха шена жоп ца деллий хиъча, уьш шена тӀе ца берзий хиъча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа дехар дира цаьрга. Дика ду тӀаккха. Оцу Маккахь ша веана мукъа ма алахьара аша. Оцунна жоп дала къонахалла ца хилира цаьргахь. Хоуьйтур ду шаьш аьлла, и хаийта стаг вахийтира цара. Делан элча вуьшта догахь хала воллуш волу. ХӀинца кхин тӀе боккха бала беш бу уьш санна. Цул тӀаьхьа ара а ваьлла дӀавоьдучу шайн бераш, шайн зударий тӀаьхьа баьхна, тӀулгаш детта царна бохуша, тӀулгаш лестош, я каре а еанарг, шаьш юуш йиснарг, массо а цатам мел беш хила йолуш йолу цаьршинна тӀекхуьйсуш, оцу шахьари чуьра араваьккхира вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Араваьллачу хенахь цара диттина тӀулгаш Делан элчанна кӀажош тӀе диттина, кӀажош цӀийш оьхуш дара аьлла. Ара а ваьлла цигахь, цхьана меттигехь садоӀуш хиъна Ӏаш волуш, Жабраил-малик деара шеца цхьаьна кхин цхьа малик далош. Жабраил-малико элира: «О лаьтта букъа тӀехь уггар онда ницкъ болуш долу малик ду хӀара, Дала даийтина ду хӀара. Лаьмнаш тӀе хӀоттийна малик ду хӀара. Хьан омран муьтӀахь хила аьлла даийтина ду хӀара Дала». И малик дистхилира: «ХӀай элча, Хьан омра муьтӀахь хила аьлла даийтина ду хьуна ша. Хьуна лаьа хьан нах Ӏуьнкара беркал бетта хӀаллакбо ша. Хьан лаьа айбина Ӏуьнкара беркал чу туху ша уьш. Цхьа дегӀ ден дийна ца долуш хӀаллакбо ша уьш. Омра де шега, элира боху оцу малико. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀан-хӀа. Церан тӀаьхьено иман дилларе дог доху ша. Уьш нисбаларе дог доху ша. Уьш хӀаллакбан ца лаьа шена аьлла, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха Макка дӀавахара. Ма боккха къинхетам бу иза, буй, хӀан? Ма боккха къинхетам бу иза. Ма къинхетаме хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу адамах ма чӀогӀа дог лозуш хилла вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий. Цундела вайн элчано уггар доккха масал гайтина вайн массо а хазахина долуш долу гӀиллакхашкахь. ГӀиллакх хьаэца цхьанхьа кхечахьа дӀа ма хьеша. ГӀиллакх, къонахалла, стагалла. ГӀиллакх хьо дезаш валахь, оьздангалла хьо езаш валахь, Делан элчано хӀун дина хьажа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчано хӀун дийцина хьажа, Делан элчано хьайна хӀун некъ охьабиллина хьажа, валлахӀи, вуьззина къонах хир ма ву хьо. Дуьнен чохь къонах волуш вехар ма ву хьо. АллахӀан гергахь сий хир ма ду хьан, ялсамане хир ма ю хьуна. Ас Делан элчанна хьо тӀаьхьа а хӀоьттина, цуьнан ларах хьо дӀавоьдахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀаллак ца байтина цо ша, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа Делан элча дӀакхелха. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам, Мусайлиматул Каззаб, ша пайхамар ву бохуша, цхьана гена ву Ӏаш, цхьа Ӏарбойн доккха тайпа хуьлу иза. Оцу тайпанах цхьа стаг хьалхаволу. И пайхамар воций хуушехь, сийлалла, хьалхе, дозалла шайн дезарна, цуьнан нах цунна тӀаьхьа хӀуьтту-кх. И нах хӀинца совцо безаш бу, чӀогӀа дукха бу уьш. Асхьабаш оцу Мадинатехь кӀеззиг бу, амма уьш совца ца бича ца болуш хьал ду-кх. Асхьабаш вуно чӀогӀа кӀеззиг хилла цара хьалха. Уьш а асхьабаш лета-кх. Уьш летачу хенахь, оцу Мусайлиматул Каззабин эскар уггар чӀогӀа хӀаллакдеш, уггар чӀогӀа тӀом бинарш муьлхаш бу хаьий шуна, бусалба вежарий? Делан элчано ТӀаифехь ца байитинарш бу-кх. Делан элчано мацах оцу ТӀаифехь, оцу Жабраил, оцу малик, деана долу малике хӀаллак ца байтина хилла болчеран тӀаьхье ю боху. Аллаху акбар! Цундела, бусалба вежарий, сиха ца валар, къинхетаме хилар, дера ду иза доккха беркат. Сийлахьчу АллахӀ Дала сиха ца луш, собаре долчарах, къинхетаме долчарах дойла вай, бусалба вежарий. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къинхетаме хиларан дукха дало масалш ду вайна, бусалба вежарий. Вайн элча цхьана гӀазоте вахана араваьлла хиллера. Оцу гӀазотехь шаьш дӀабохуш буй хиъча, бухь беш, дуьхьала тӀом бан кечам беш бу аьлла хезча, Делан элча асхьабаш царна тӀе вахана-кх цара. Ткъа Делан элча хьан вогӀуш вуй ма хиънехь кхерабелла, иза ша церан цхьа лаьмнаш хилла, эцу гонахьа лаьмнашкахула хьала а бевлла, дӀалевча хина уьш. Уьш эццахь шайх бевдчи, эцу лаьмнашна хьала а довлий, берриге байа ца боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш бевдчхьанний, цара тӀом ца беш, уьш севдчхьанний тоьа Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь севца а совций, юха жима Ӏийна, шаьш дӀахьур ду аьлла, Ӏаш болуш догӀа догӀу. Делан элча дерриге а дегӀа тӀехь мел йолуш бедар ешаш ваша вокху. Делан элчано шен асхьабашка олу, ша догӀа дитт ду, дитт кӀела а ваьлла, шен тӀера бедар Ӏовда а Ӏовдаш, якъа а еш хӀума дийр ду шуна олий, шен тӀе ма гӀерталаш олий, Делан элча цхьа дитт ду, эццахь дитт тӀе воьду. Оцу лаьмнашкахь, дехьа долу лаьмнашкахь дӀалоьцу Ӏаш хилла болуш важа мушрикинаша, цара тӀаккха шайна уллехь, шайна юккъехь волу уггар чӀогӀа волуш волу тӀемало хьа а харжий, и догӀа эскарх йистах ваьлла Ӏаш ву Мухьаммад. И ахь вехьа, ахь бохучуьнца мах ло шаьш хьуна, деши ло шаьш хьуна, шайтӀа хьамда а во шаьш хьоьх. И стаг ахь вехьа, и Мухьаммад ахь вехьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Олий, и стаг вохуьйту цара. Делан элча вижина Ӏаш волуша, и стаг цунна тӀехӀутту-кх. И цунна тӀехӀоьттинчу хенахь, Делан элча тӀаккха цуьнан гӀовгӀано самаваккха, жимма наб озо дӀатевжина хуьлу Делан элча, шена тӀехь йолуш йолу бедар цхьаьна дӀа а оьллина, якъаелла царна. Вукхо олу-кх, хьан кӀелхьарваккхур ву шех хьо хӀинца олий, хӀай Мухьаммад? Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а саготта вац иза. Цо олу-кх, АллахӀ Дала ваккхур ву ша хьох кӀелхьара олий. Цо и олуш лаьтташехь, оцу вукху стага кхунна ийман диллинчу хенахь дуьйцина иза. ХӀокху накхан тӀера ХӀинца цо юьйцург цхьа кувалла тайпа хӀума ю иза. И тоьхна санна кхоьссина тӀехьа вахийтира ша, карара тур охьа а дузуш. Жабраил-малик хуьлу иза, цо киг тоьхна кхоьссина дӀавахийтина хиллера иза. Делан Элча меллаша хьалагӀатти тур хьа а оьций, цуьнан тӀе тур лоций, хӀинца хьо шех хьан Ӏалаш вир ву? Олу-кх, и стаг кхерало цигахь. Цуьнан хаьа ша кхоьссина юхавахийтинарг, иза цхьа кхин ницкъ буй хаьа цунна. ТӀаккха баккъала а пайхамар ву бохуш хезна ма дай царна. И пайхамар хилар бакъ хуьлий, хӀинца хьох кӀелхьарваккха шех ша АллахӀ Дела воцург цхьа а ма вац хьуна. ХӀай Мухьаммад, хьо баккъала бакъ элча хилар хӀинца тешна ша, ша АллахӀ цхьаъ ву хьуна, элча бакъ ву хьуна аьлла. Делан Элчано дӀавахийтира иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллаху акбар. Ма дукха масалш ду хаьий шуна, Делан Элчано собарца, къинхетамца хьагайтина. Ша Макки чуьра ара а ваьккхина, сийсаз а вина. Шина асхьабашца эккха а вина, ша Мадинате дӀа а вахана. Хьоло, къонахой тӀе а гулбелла. Оцу къонахошца ваха а вахана, ша Макка хьайоккхучу хенахь. ЦӀий ма Ӏанаделаш. Илла билла шайн тур даьккхина чу хьаьддаг воцучун. Цхьанне тур ма толуш, цхьанне цӀий ма Ӏанадеш. ТӀаккха а Делан Элча Макки чу иштта вахара шуна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЦӀий ца Ӏанош, хьаяьккхира цо и Макка. Шен хӀусаме чу ваханарг маьрша ву шуна. Оха цхьанне новкъа хьовзам бийр бац шуна. Тур эттина дуьхьал ца гӀиртичхьана бохуша, Делан Элча чу а вахара. И Макка схьа а яьккхира. Иза схьаяьккхинчул тӀаьхьа берриге а Маккахь болуш болу бахархой мацах цӀа хӀокхунна сатемаш бина, хӀокхунна зуламаш дина, хӀара вен гӀерташ къахьега, хӀокхунна асхьабаш хьийзийна, хӀокхунна цхьаболу асхьабаш байина, хӀокхунна дуьхьал гӀа тӀемаш бина хилла болуш болу нах берриге тӀе а гулбина. Хьолаш! Вукхара элира: «Хьо тхан цӀийнах стаг ву. Тхан вешин кӀант ву хьо. Ай, Мухьаммад, тхуна хьо вевзаш ву. Хьан къинхетаме дог догӀу оха. Ахь тхуна Ӏазап лур ду аьлла ца хета тхуна. Хьо тхуна къинтӀера вер ву аьлла хета тхуна». И дан дагахь вара Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Маьрша ду шу. Цхьамма дас шуна новкъа хьовзам бийр бац шуна. Хилларг, лелларг дӀадаьлла шуна. Маьрша ду шу, ша къинтӀера ваьлла шуна», — элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай бусалба вежарий, иштта къинхетам хила безаш бу бусалба стагехь. Вайн Элчано доккха масал гайтина вайна. МостагӀчуьнций къинхетаме муха хила хьовсийша ша. Цхьана асхьабаша дуьйцу шаьш догӀу кхечу меттигашкара генара схьадаьхкинера шаьш. ТӀаккха хьадаьхкина, 23 де даьккхина шаьш вайн Элчан гергахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь шайн дин Ӏамош, ламаз, хӀумаш Ӏамош, бохкуш. Вайн Элчан, саллаллаху Ӏалайхи, ша дерриге кегий нах дара шаьш боху, зударий балийна кегий нах дара шаьш. Делан Элчанна хааделира боху иза. Хьан аьллехь, ю хаьттинехь а, шаьш зударий балийна, кегий зударий болуш, кегий къонахой хилар. ТӀаккха Делан Элчанна шаьш тӀегулдира. ТӀе а гулдина, 11-12 вара шаьш боху. ЦӀахь хӀусамнаной буй шу аьлла. Бу элира. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан са хьаьвзина хир ду церан цӀа баха аьлла, Делан Элчано ша тӀе а балийна, хатта а хаьттина, дика ду, шу сагатделла хир ду. Шу цӀахь болчеран шуна сагатделла хир ду. Дило. ХӀинца хаза шайн доьзалш болчуьнга шайн хӀусамашка дӀагӀо, шаьш Ӏачу меттиге дӀагӀо. Цигахь а царна хьеха дезарг хьеза, хьеха. Царна Ӏамо дезарг Ӏамаде. Ша ламаз деш, шен царна 23 де даьккхина аша даьккхина. Ша ма-дарра ламаз де, азан де, къамат де, ламазаш де, жамаӀатехь де, хаза шайн цхьа маьждиг ден де аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀа дахийтира шаьш бохуша, дуьйцу-кх цхьана сахьабичо. Кегийчаьрца вара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вуно чӀогӀа къинхетаме. Бераш ловзуш шайна тӀе а воьдий, царна корта киг а хьокхуш, царна забар а еш. Иштта вара вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Анас, Маликан кӀант Анас дуьйцу. Делан Элча Мадинате хӀижрат динчу хенахь цуьнан нанас хьа а валийна, хӀай Делан Элча, иштта гӀуллакхана кхин хьан цхьа хӀума хьан я хабар дӀатоха, схьатоха хӀара Анас, хьайн хӀусамехь витахьара ахь. Вай шун нана ю, ма нана ю иза. И кӀант жима кӀант шена везашехь, Делан Элчанца цхьаьна витина цо, Делан Элчане гӀиллакхаш цуьнга хьаэцийтархьама, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчанегара дин хьаэцийтархьама. Цуьнгара беркаташ хьаэцийтархьама, и шена дукха везашехь, эцу нанаса Делан Элчанца цхьаьна 10 шарахь Цуьнца цхьаьна Ӏад витина цо шен кӀант. Эс нанас и кӀант цуьнца Ӏад ца витинехьара, тахана вайн Малик кӀант Анас вовзуш хир вацара. Эс Делан Элчан беркат бахьана долуш, и нана къона хилар бахьана долуш, тахана жайнашкахь вуьйцуш ву Малик кӀант Анас бохуш. Эс Малик кӀант Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, веза сахьаби ву шуна. Ша Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен нанас Делан Элчанна царна витина, цуьнца царна 10 шо даьккхира ша, Делан Элча дӀакхалха цуьнца царна Ӏийра ша. Цкъа дов дина ма дац шен. Цкъа чӀогӀа дош аьлла ма дац шен. Цкъа ша ца дина хила долуш долу хӀуманна, и хӀунда ца дина ахьа човхийна ма вац ша. Я ша дина хила долуш долу хӀуманна, хӀара хӀунда дина ахьа цкъа човхийна ма вац ша вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, иштта вийцина вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, бусалба вежарий, ма хаза гӀиллакх ду къинхетаме хилар, гечдеш хилар, хӀумаш ца лехьош хилар, цхьа дош долун тардолуьйтуш хилар, ма къонахашкахь там болуш гӀиллакх ду иза. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала къинхетаме хиллачарах дойла вай, бусалба вежарий, тӀедогӀучу хутбехь кхидӀа а охьадуьйцур ду вай. АллахӀ Дала вайн пурба лахь. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.